rumoh sakét. Ketika rumoh sakét di Pidie ka seutingkat deungon rumoh sakét 12 Capi, ka seutingkat ngon Pidie, ketika ureuëng Beureunuen jak meuubat hana payah jak lé keunoe Sigli, karena ini fasilitas ka sép. Artinya pakon, ketika ka sama tingkat, ka saling terbantu. Ureuëng ideh barokon watée imé awak ideh di Lumpang, awak ideh di Lumpang, gampông kamoe Lumpang imé u Sigli, pakon Lumpang Capi hana leungkap. Tapi uroe nyoe alhamdulillah, deungon ideh ka leungkap, masyarakat ideh jeuet meurubat bak toe dan masyarakat inoe hana lé terganggu. Jadi nyang lôn peugah lom. Kemudian, aneuëk lueng lam blang nyan daerah droeneuh nyan daerah peue nan keunan, daerah Ujong Rimba, kemudian termasuk jeuet nyang bak si Makmu, Makmu nyang sajan PA. Bandum tapeuduek aneuëk lueng tiep thon. Lôn fokus untuk pembangunan pertanian tiep thon. Memang kerjasama dengan adalah, peue kheun, Dinas Pertanian. Nah, pajan ata nyang terhenti mandum adalah ketika kepala daerah kureueng komunikasi ngon kamoe. Rumoh sakét. Ketika rumoh sakét di Pidie ka seutingkat deungon rumoh sakét 12 Capi, ka seutingkat ngon Pidie, ketika ureuëng Beureunuen jak meuubat hana payah jak lé keunoe Sigli, karena ini fasilitas ka sép. Artinya pakon, ketika ka sama tingkat, ka saling terbantu. Ureuëng ideh barokon watée imé awak ideh di Lumpang, awak ideh di Lumpang, gampông kamoe Lumpang imé u Sigli, pakon Lumpang Capi hana leungkap. Tapi uroe nyoe alhamdulillah, deungon ideh ka leungkap, masyarakat ideh jeuet meurubat bak toe dan masyarakat inoe hana lé terganggu. Jadi nyang lôn peugah lom. Kemudian, aneuëk lueng lam blang nyan daerah droeneuh nyan daerah peue nan keunan, daerah Ujong Rimba, kemudian termasuk jeuet nyang bak si Makmu, Makmu nyang sajan PA. Bandum tapeuduek aneuëk lueng tiep thon. Lôn fokus untuk pembangunan pertanian tiep thon. Memang kerjasama dengan adalah, peue kheun, Dinas Pertanian. Nah, pajan ata nyang terhenti mandum adalah ketika kepala daerah kureueng komunikasi ngon kamoe. Jadi sistem nyang droeneuh peugah ata nyan adalah cukup gampang sebenarnya. Membangun suatu daerah nyoe adalah kunci bak péng. Alasan bagi kepala daerah hana ipeugah nyoe ka terbentur aturan, karena hana péng maka jih na aturan. Sejauh na péng hana aturan bak pemerintah nyoe. Peue hana tawujudkan dan bangun nyoe? Kunci adalah bak péng. Pidie deungon luas wilayah lagée lôn peugah bunoe 730 boh gampông, 23 kecamatan. Nyoe tabandingkan supaya na perbandingan masyarakat Pidie deungon masyarakat Pidie Jaya. Di Pidie Jaya 220 boh gampông. 220 boh gampông, awaknyan adalah APBD 1 triliun kureueng 20 miliar. Pidie Jaya. Tanyoe 730 boh gampông. Ya. APBD tanyoe 2,3 triliun, 2,2 triliun. Ci bayangkan, 730 boh gampông, 23 kecamatan. Hai. Sebenar jih, kunci untuk bagah sejahtera dan bagah untuk, peue kheun, mengejar pembangunan, ya, peue Pidie? Plah dua. Plah. Nyang bagah sejahtera. Lôn nyang peugah yue peumekar Pidie awai. Karena ketika bahas anggaran di tingkat pusat, sabe-sabe pusat melakukan pembahasan anggaran tidak berpacu pada aturan, kiban aturan. Harusnya ketika pembahasan anggaran di tingkat pusat adalah berpacu aturan. Untuk menempatkan anggaran kepada daerah harus diberi luas wilayah. Dengan luas wilayah baik péng. Kemudian luas le penduduk, dengan le penduduk peuduek péng le. Tapi kan lagée nyang kejadian. Ketika wilayah Pidie peuduek ju péng, oh, peue kheun, Kabupaten Pidie peuduek ju péng 100 miliar, Pidie Jaya juga hal sama meurumpok péng. Uroe nyoe lagée keumbali bunoe, watée meurumpok keuchik malam baroe, keuchik inoe, watée geujak keunoe acara inoe, kan geukheun malu, nyoe hai nyoe. Kamoe watée jeuet eunteuk bupati nyoe beugantoe, beukreng, kreng, geugah kai Honda inoe. Honda hai teuh. Geutrom-trom Honda inoe, geuglung-glung Honda, Honda hai teuh. Artinya pakon? Jiôh keutinggalan tanyoe Pidie, hana lôn peugah nyang laén. Karena eunteuk peugah, oh, nyoe kritik, kan kritik. Kritik demi kebaikan silahkan. Lôn pribadi mantong, siapa pun yang mengkritisi demi kebaikan, kita terima. Karena niat memang untuk ke. Ha, tapi yang kejadian uroe nyoe adalah bentuk ketinggalan yang cukup, cukup jiôh tanyoe Pidie. Lagèe tapeugah bunoe, baik di pendidikan, di infrastruktur, pembangunan, hai kan kalon ureueng droeneuh nyang rasakan. Bayangkan, taék keudeh u Tangse u Geumpang, mantong ijak sikula ngon taloe sikrek taloe, sikrek taloe busoe imumat, ijak, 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 ijak. 70 sekian thon ka merdeka, tapi mantong jak lagèe nyan. Bayangkan. Mane, mane. Mane, mane. Mane. Nyoe nyang tapeugah ureueng nyoe lah kenyataan dan nyan fakta di lapangan. Inoe keuh peureulèe hadir pemimpin, maka jih lôn peugah meunoe, kunci membangun adalah koneksi ke pusat. Hai, mi meutuah. Bandum kepala daerah, bandum kepala daerah nyang ék-ék bupati nyoe, dan bandum ketua-ketua partai, lagèe kamoe ketua-ketua partai, menginginkan bahwa meupeuék bupati nyoe ureueng nyang na koneksi u pusat. Meuhan pakon kegagalan saboh daerah untuk dibangun dari awalnya. Jadi, nyoe keuh kesempatan lagèe bunoe geupeugah di Bang Din, bunoe geupeugah lagèe nyan bahwa nyoe keuh kesempatan untuk tanyoe mengejar Pidie nyang ka ketinggalan cukup-cukup. Nyoe kesempatan, terutama di bidang pendidikan. Lôn nyang paling sampai uroe nyoe mantong na, mantong na WA, malah meuklam poh padum, poh 2 leubeh WA lôn. Aneuk yatim nyan sering lôn bantu-bantu untuk jak sikula, beuklai WA. Kamoe, Bang Fad, lôn hana péng untuk, memang aneuk yatim nyan awak gampông lôn idéh dan aneuk mantan kombatan GAM. Sabe lôn bantu. Bayangkan, untuk sikula mantong, untuk sikula mantong, jangankan tapeugah keu sikula, ureueng tanyoe mantong jak mita péng mantong susah. 50 ribèe mantong untuk jak keureuja susah. Karena pakon? Hana putaran ekonomi. Putaran ekonomi hana di Pidie. Hana. Baroe jih kan watèe ubit beuet tanyoe keumbali lôn pakon, lôn ingin mewujudkan Pidie nyoe nyang beutôi-beutôi watèe ikheun Pidie nyoe adalah Pidie kota, Pidie nyoe adalah kota keureupuk mulia. Pidie nyoe kabupaten keureupuk mulia. Ingin takeumbalikan hal nyan. Baroe jih watèe tapeugah éh beungoh tanyoe, ka tajak piléh mulia. Hal nyan sigohlom jak ulah tok mulia, ulah mulia dari hari. Baroe nyoe hana lé. Hana lé. Na geumpang ini lé. Ya. Aneuk mulia raya ina. Jadi, nyoe keuh peureulèe hadir pemerintah, hak peureulèe hadir kepala daerah, nyan adalah juga bagian daripada bagi. Jadi, nyan keuh lôn ingin lôn sampaikan bak ureueng droeneuh, meunyoe lôn cerita program, uroe nyoe nyang trang deuh kon Kak Ida, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Kak Ida, Nyak Ida. Nyak Ida. Ilôn meunyoe krueng Tumpéh Raya nyan watèe awai lam Facebook lam dukui beu. Karena pakon? Gampông lôn keudroe hai itu. Di Bang Mat geukheun bak lôn. Hai Fad, meunyoe seundai jih hana kapeugöt gampông droe dia, ikei ka hana lé, ikei ka kuangkat tangan. Ka kuangkat tangan. Jadi, bayangkan, bayangkan. Nyan padahai keudeh goe ka lôn peuduek péng. Keudeh goe ka tingkat pusat lôn peuduek péng. Nyan krueng Tumpéh Raya uroe nyoe ci neuwét dia, nyoe baroe jih kan krueng gampông kamoe nyan, baroe jih watèe manyak-manyak tu nyoe peubiet jak lé jalan peuet batu kamoe jak 40, 40 kosong. Asai kamoe langganan banjir, lam thôn warga banjir lagi. Tapi uroe nyoe alhamdulillah nyan ka terselesaikan pembangunan. Uroe beungoh kamoe ngon Bang Mat, karena lôn cerita bacut bunoe. Memang Abu Tumpéh Raya nyan, Abu Tumpéh Raya, Abu Tumpéh Raya bayangkan kiban keuramat. Sekjen partai lôn idéh di Jakarta, dijak keudéh u Saudi, troh u Saudi, ditanyong bak lôn watèe woe, "Fad, ini, yang mana namanya, mana Tengku Muhammad Ali?" Muhammad Ali dah ulama besar yang beliau adalah pernah berbuat kalender sepanjang masa. Kan? Karena ipeugah hana leungkap nan. Ya. Hana turi Muhammad le peugah kamoe ngon Tengku Muhammad ipat di Aceh Timur. Bukan, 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 bukan. Bukan. Ya. Jadi, geukheun lagèe nyan, Teungku Muhammad, Muhammad peue? Muhammad, telepon nyan lom keudeh u Saudi, Muhammad Ali Irsyad. Oh, ma, si Abu Rupèe Raya. Geukheun bak lôn. Kupeugah lé lôn, pesantren Abu Rupèe Raya, Pak Sekjen, dan pernah jak lakèe-lakèe sumbangan, hana. Hana, saya tidak untuk suruh minta sumbangan. Saya ingin berikan sedekah kunci. Kunci rusunawa lengkap dengan tempat tidur dan semuanya. Barosa, sigohlom lôn woe diperintahkan, siat kasur sigoe rusunawa nyang lôn jok ureueng poh na ka peubangunan. Bunoe beungoh, ilôn bunoe beungoh buklam éh poh 4, karena perintah buklam harôh jak eu, telepon Bang Mat, lanjut raya sigohlom beungoh tajak rusunawa. Jak kalon kamoe rusunawa itu beres. Alhamdulillah, rusunawa dibangun kokoh. Lagak, dua lantai dan inan di bak pesantren Abu Rupèe Raya, bak pesantren putri. Kamoe jak bunoe keunan, muslimah, kamoe jak bunoe keunan, jak kalon lah. Nyan, geukheun lagèe nyan, nyoe kon ata jak lakèe, tapi nyoe lah seudeukah lôn leungkap mandum ngon teumpat tidur. Bunoe kamoe jak kalon. Nah, jadi nyan keuh, peue kheun, meunyoe berbicara sentuhan tanyoe kepada dayah-dayah, jeuet tanyoe bak teungku-teungku dayah, teungku-teungku, termasuk daerah droeneuh mi keudeh, Padang Tiji, alumni, alumni teungku, alumni, alumni, bak tanyoe kan dua, lhèe boh alumni tadi. Alumni kheun alumni Samalanga ngon alumni blah deh, kheun blah deh. Jadi nyan keuh dari lôn, Nyak Ida, harapan lôn ke depan, wajar dalam politik ureueng bermacam, bermacam campaign, artinya menyerang dalam segala hal. Tetapi tanyoe berpikir positif, lagèe peugah lé Bang di meunoe. Berpikir positif. Treuk na moto lewat lom peugah lé Bang. Tak seindah yang kau bayangkan. Pidie ka ramé pemuda. Pabrik semen buka wai nak. Ya. Lima depan. Lôn cerita. Yang peugah dia. Nyoe cerita. Lôn cerita pabrik semen di gampông droeneuh adalah salah sidroe pelaku utama. Dirut pabrik semen Indonesia nyan, holding Indonesia, nama jih Pak Dwi. Watèe nyan. Dwi nyoe lheueh diwujudkan pabrik semen nyan dipindah keu direktur Pertamina. Kiban cerita watèe nyan. Lôn peugah, peugah. Maka jih. Dan lôn cerita nyoe adalah alah almarhum hana lé. Nyoe na Abu Syik nyoe lôn cerita nyan pasti nyambung. Ka clear dan clear, dan nyan clear dinyatakan tanoh nyan adalah milik daripada PT Samana. Clear ada ya. Tamonglah investor. Investor nyoe adalah Semen Indonesia, holding jih Semen Indonesia, tapi SIA, Semen Indonesia Aceh, dibangun Semen Indonesia Aceh, SIA. SIA nyan Semen Indonesia Aceh dibangun di Laweung. Ketika dibangun di Laweung, direktur yang ditunjuk oleh pusat nyoe ka almarhum, gobnyan memang membangun. Cit galak ju, kan, partner transmisi nyoe jih membangun, galak membangun. Tiba-tiba di perjalanan dia meninggal. Ketika meninggal, direktur di pusat ini dia digantoe. Digantoe lé direktur semen, direktur PT PGN, nan jih Gandhi. Gandhi nyoe kon pembangun. Jadi meunoe, ketika ureueng nyoe dipeuduek lé BUMN sidroe-droe direktur nyoe, meunyoe ureueng galak membangun, ketika na péng, péng BUMN, jih pasti membangun. Tapi karena jih kon ureueng membangun, jih ureueng galak bloe saham, maka jih bloe saham. Ketika terjadi ata nyan, dikirim tim dari Jakarta keunoe u pemerintah Kabupaten Pidie. Jak tanyong, na clear tanoh nyan? Hana kheun. Hana kheun. Hana clear kheun, kheun lé Abu Syik almarhum. Dan malah jeuet tanyong saksi untuk wakil bupati. Oke. Yang cerita bak lôn adalah nyoe, adalah utusan dari nyang jak keudeh. Karena watèe rapat keutok anggaran 5,5 triliun investasi nyan adalah di komisi lôn, di Komisi 6. Komisi membidangi BUMN. 5,5 triliun. Ka tender mandum, proses tender ka berjalan dan malah untuk lahan, lahan ka jadi nyan. Lahan ka jadi, meunyoe neujak u Laweung nyan hai mi, neukalon ka deuh u laôt keudeh. Ketika teudong semen nyan kan hanya semen, tapi inan teudong pelabuhan. Pelabuhan. Karena nyoe direktur digantoe, Watèe digantoe rekrut-rekrut nyoe kon ureueng membangun, watèe dipeugah permasalahan lahan hana clear, langsung dikoh, ditarik péng investasi nyang digunakan. Nyan keuh tugaih, salah saboh tugaih kepala daerah ke depan, apabila diberi mandat nyoe, harus tawujudkan kembali Semen Indonesia. Amin. Semen Indonesia nyan, barokon lam Negeri Laweueng nyan, tanoh kami hana yum barokon. Meunan bai peugah semen, meunan ureueng yak bagi-bagi. Ya, betul. Ka talo, ka talo.